ξεκίνησα το ωραίο μου σχολείο, να αργήσω δεν σκεφτόμουν ούτε για αστείο. Στο ξύπνημα θέλω λίγη βοήθεια από τον μπαμπά, ο οποίος με γαργαλάει στα πόδια. Όλα τα άλλα τα κάνω μόνος μου και είμαι περήφανος. Φτιάχνω το πρωινό μου, βουρτσίζω τα δόντια μου, ντύνομαι, ετοιμάζω την τσάντα μου. Τι κι αν λίγο γάλα έξω μου χυθεί ή αν λίγη οδοντόκρεμα λερώσει τον καθρέφτη. Τι κι αν φοράω λάθος ρούχα και η τσάντα μου δεν κλείνει. Μόνος μου τα κάνω και καμάρι έχω μεγάλο. Μόνο στο σκοτάδι φοβάμαι μόνος μου και έχω για παρέα τον αρκούδο μου, τον Μπένι. Μα πού θα πάει, θα το καταφέρω και αυτό. Since the day I started school, I never dreamed of being late. Not even as a joke. I need a little help from Daddy to wake up, so he tickles my feet. I do everything else myself and feel very proud. I make my breakfast, brush my teeth, get dressed and pack my bag. So what if a little milk gets spilled or a little toothpaste smashes the mirror? So what if I wear the wrong clothes and my bag doesn't close? I do it all myself and I am very proud. I am only frightened when I'm alone in the dark, but I have my bear Benny to keep me company. But sooner or later, I'll be able to do that too. منذ يوم بدء الدراسة بمدرستي الجميلة لم أفكر في التأخر ولا على سبيل المزاح. للصحيان أحتاج قليلا من المساعدة من والدي الذي يدغدغ قدمي. أفعل كل شيء آخر بنفسي وأنا فخور. أحضر طعام إفطاري، أغسل أسناني، أرتدي ملابسي وأحضر حقيبتي. ماذا لو انسكب قليل من اللبن؟ ماذا لو اتسخت المرآة بقليل من معجون الأسنان؟ ماذا لو ارتديت ملابس خاطئة؟ ماذا لو لا تنغلق حقيبتي؟ أفعل كل شيء بمفردي وأنا فخور بذلك للغاية. فقط أخاف وحدي بالظلام ومعي يرافقني الدب بيني. لكن إلى متى؟ سأتدبر هذا الأمر أيضاً. Depuis le jour où j'ai commencé l'école, je me suis dit que jamais je n'arriverai en retard. Même pas pour faire une blague. Mais j'ai besoin que papa m'aide un peu. Du coup, il me chatouille les pieds. Je fais le reste tout seul. Et j'en suis très fier. Je fais mon petit déjeuner, je me brosse les dents, je m'habille.
et je prépare mon sac. Même si je renverse un peu de lait, qu'il y a quelques taches de dentifrice sur le miroir, ou que je ne porte pas les bons vêtements, et que mon sac ne ferme pas, je fais tout seul, et je suis fier de moi. J'ai juste un peu peur d'être seul dans le noir, mais j'ai mon ours Benny pour me tenir compagnie. C'est pas grave, un jour ou l'autre, je n'aurai plus peur. დღიდან, როდესაც დავიწყე ჩემი ლამაზი სკოლა, დაგვიანებაზე არც მიფიქრია, ხუმრობითაც კი. როცა ვიღვიძებ, პატარა დახმარება მჭირდება მამისგან, რომელიც ფეხზე მიღუტუნებს. სხვა ყველაფერს მე თვითონ ვაკეთებ და ვამაყობ, საუზმეს ვამზადებ. კბილებს ვიხეხავ, ვიცვამ, ჩანთას ვალაგებ. რა მოხდა თუ ცოტა რძე გადმოიღვრება, ან ცოტა კბილის პასტა სარკეს დაალაქავებს. რა მოხდება თუ ტანსაცმელი არასწორად მაცვია და ჩემი ჩანთა არ იკეტება. ამას ყველაფერს მე თვითონ ვაკეთებ და ძალიან ვამაყობ. მხოლოდ სიბნელეში მეშინია მარტო და ჩემი დათვი ბენი მყავს დამხმარეთ. მაგრამ სად წავა, ამასაც მოვახერხებ. З того дня, як я почав ходити до школи, я навіть жартома не думав спізнюватися. Коли я прокидаюся, то хочу, аби мені трішки допоміг тато, який лоскоче мені ніжки. Все інше я роблю сам і пишаюся цим. Готую сніданок, чищу зуби, одягаюся, готую свою сумку. Ну що поробиш, якщо трохи молока вилилося, або трохи зубної пасти забруднило дзеркало? Ну що поробиш, якщо я одягнений не в той одяг і моя сумка не закривається? Я роблю все це сам, і я цим пишаюся. Тільки боюся темряви, коли я один. І в мене є ведмедик Бенні для компанії. Але куди воно подінеться? Я із цим впораюся. С того дня, как я начал ходить в школу, я даже в шутку не думал опаздывать. Когда я просыпаюсь, мне нужна небольшая помощь от папы, который щекочет мне ножки. Все остальное я делаю сам и горжусь этим. Готовлю завтрак, чищу зубы, одеваюсь, собираю сумку. Но что поделаешь, если немного молока вылилось или немного зубной пасты запачкало зеркало? Ну что поделаешь, если я одет не в ту одежду и моя сумка не закрывается? Я делаю это все сам, и я этим горжусь.
Только в темноте я боюсь один, а компанию мне составляет мой мишка Бенни. Но я и с этим справлюсь. От деня, в който започнах да ходя на хубавото си училище, не ми минаваше през ума да закъснявам дори на шега. За да се събудя, имам нужда от малко помощ от татко, който ме гаделичка по краката. Всичко останало върша сам и се гордея с това. Правя си закуската, мия си зъбите, обличам се, стягам си чантата. Какво от това, ако разлея малко мляко или малко паста за зъби се озове върху огледалото? Какво ако носям неподходящи дрехи, а чантата ми не се затваря? Сам върша всичко и се гордея. Само дето ме е страх да стоя сам на тъмно и имам за компания мечето си Бени. Но къде ще отида? Ще се справя и с това. Din ziua în care am început școala mea frumoasă, nu mă gândeam că o să întârzi. Nici măcar în glumă. După ce mă trezesc, am nevoie să mă ajute puțin tati, care mă gâdilă la picioare. În rest, mă descurc singur și sunt mândru. Îmi pregătesc micul dejun, mă spăl pe dinți, mă îmbrac, îmi pregătesc geanta. Și ce dacă vărs puțin lapte sau murdăresc oglinda cu pastă de dinți? Ce dacă nu mă îmbrac cu haine potrivite și geanta mea nu se închide? Mă descurc singur și sunt foarte mândru. Numai de întuneric mi-e frică când sunt singur și de aceea stă cu mine ursulețul meu Beni, dar sigur voi reuși să depășesc și asta.